O fata oto, o le mataupu mua, o le au ngā o fata oto, ia alo ese ye fai mea leanga. O fata oto Solomona le atali o tā vita le tupo Israelu. Ina ia ilo ai le poto ma ia o auina. Ia la ngonai upu e ata mai ai. Ia maua ai le o auina i le poto, ma le amio tonu, ma le whaamasinonga, ma le amio sao. Ia avatu ai le whaauta i e whai ngofie. O le poto ma le mawhauwhau i le taulelea. E whaalongo mai le tangata poto, e tupu ai pealo na poto. O le ua mawhauwhau fo i e maua ia le poto e pule ai. E langona ai le whata oto malona whaamatalanga. O upu ai po poto ma lato upu lilu. O le matau ia Yehova, o le amatanga le o le poto. Ai ino tangata vale lea i le poto ma le au ina. Lo watali ie, whalongo mai ia i le au antu a lo utama. Awa fo i e te tūlafua ina le upu a lo tina. Awa e whai ia mea ma pale mata ngofie i lo ulu, ma mea e asoa i lo ua. Lo watali ie, a whai e wha ole i ante o e tangata ngasala. Awane e usi ta iai, a whai la tau te whai mai, tātou wo, tātou te lama i le toto. Ia tātou tali ala ina le ua whai fuala na mio le lei. Tātou te wholola ina i lātou, e pei o le tuunga mau, ia ato lava e pei o e o ifo i le lua. Tātou te maua ai o loa tā ua umalava. Tātou te whaatutumu o tātou whale i le vete, tātou te whai whaatasi la tātou vili. Ia tasi te tanga tupe ia te i tātou uma. Lo uatali ie, awa tau te o i le ala whaatasi ma i lātou. Ta ofi au vai na iui lo lanto wala. Awa wa tau fetuli o lanto vai le leanga, ma fata alise se sa ai le toto. Awa e vai fua le upenga ua iloa e le manulele. Ao i lanto wala malama i lanto i o lanto lava toto. Wa lanto tali ala ina i lanto ia i lanto lava i oti. E fape na ala o i lanto uma o e mata pea i le oloa. E ave e se ina ai le ola o e ua iai. Olo alanga le poto i fafo ua leo tele i malae. Ua wala aua ia i le mea sili o na taalili ai o tangata. O fai totoa o le aai, ua fai atua na upu i le aai. O au tau e fai ngofie, tau te loto i le amio fai ngofie se i anfea. Mai e tau emu, la tau te fia i le tau emunga se i anfea. Mai e vale lea, la tau te ino i le poto se i awhea. Lileu mai ia i la ua o inga. Whauta, au te lilingi atu la ua nganga i ate au tau. Au te whailo atu au upu i ante au tau. Na au vala au, ai le ima whawhai au tau. Na au whaaloa loa lo lima, ai le ai se na whaalongo mai. Na au tau te ena la upule umalava. Mau taule ma whawhai i la ua o inga. O le mea lea, au te ata i au ilo o tau malaia. Au te tau emu pe a o mailo o tau fefe. Pe a o mailo o tau fefe pe si a wha. Pe a o mai foilo o tau malaia pe si a sio. Pe a o mai ante o tau le pua ngā male antua tu vale. O na lato vala au mai ai lea i ante au. Au. Au te le tali atu ai. La tau te sa ili mai i ante au, ai la tau te le maua au. Na la tau ino i le poto, wa la tau le mana fo i le matau i a Yehova. Na la tau le mawhawhai i la upule, wa la tau ino i la ua o inga umalava. O le mea lava lea la tau te ai i le fua o la tau wa mio, e mao ona fo i la tau i a la tau tonga fiti. A wao le liliu ese o e whai ngofie e whasio tia ai i lātou. O le nofo whatala noa o e vāle lea e whano ai i lātou. A o le whalongo mai i ante au, e nofo o ia ma le fifi le mu. E fi le mu o ia, e le fefe i se mea leanga.